Malume. Hey shana. Skippani manje malume? Hey shana ngiyawu-understand man. Tinoto abantu abadala shana. Ngihlale phasi malume. Uyabona mshanami ngicabanga ukuthi mhlambe nginebhadi. Ibhadi yami. Bathe ngiyazama ngiyahlanganisa mshana akwendi. Ngiyahamba hamba mshana ngifaka in akwendi mshana. Yabona mshana empilweni sometimes ufuna uhlale nje mshana ngoba impilo mshana iyafana nemasimba. Kuyanumuka mara. Hayi ayifani nemasimba mshana. Mara iyabheda mshana. Uyabona mshana empilweni? Eish. Mshana mara kuzima mshana ngizamile ngiyahlanganisa kwenda ngo understand usesemncane. Eh mshana kule mali. Okay. Mshana. Hayi funeka mshana. Oh malume, le plan la. Eh? Into letekwenta ukuthi ufuna umsebenzi. Okay, manje ngeke. Hayi uthini mshana manje sihambe kanjani? Eh mshana une plan? Yeah mshana. Buya phela mshana nale plan. Qhamuka ne plan phela mshana funa. Yini manje mshana uqhamuka ne kwase sesikolweni la Malume, sokufunda. funa uqale ufunde isiNgisi before ungene emsebenzini. Le plan inkulu kabi. Wena Eh mshana iplan yani la ulo nemabhuku. funeka uqale ufunde isiNgisi before ungene emsebenzini. Malume phela wena ngathi uyakhohlwa ukuthi isikole uyekele ka grade 1. Hayi mshana kusinto lokuthi ungayimemete ebantwini. Uyaphapha wena. Malume. Uyaphapha. Okay malume. Ngisitela nyalo ngiyakufundisa. Okay malume, asivele singene la, sivele singene endzabeni. Okay mshana. Eh. Njalo Yabona. masipane ukuthi ngiphethe. Uza la. Bathi la, where are you from? Ah mshana uyabona uyabona. Malume. Okay. Mshana. Mawuvusela mlungu uyangiva ukuthi Mshana nginalifomu mina la. Yini from yini from yini into le. Malume. Mshana. Eish, malume, Yeah. mawuvusela umlungu noma umuntu Eh. uthi how are you? Uyakuvisisa ukuthi ngithini? Mahuna. Mahuna kusuke nomcula. Malume sitawube Akuyona nomcula komshana ngifuna. Malume. Eh mahu. Ngawube sengikushaya ngaleli bhuku. Ufunza la Hayi malume. lokushaya phela. Lokuthatha Malume, buhle. okay. Uyangikhohlwa kodwa uyabona sisungishela la ngishaya. Hayi. Yeah, uthi kona kanjani? Okay, manje ufunza la, ufunze uthi lokhu kuchaza kuthini lokho bo where are you? Mshana lokhu kutangisita lokhu. Yebo malume, Utawungena utawungena emsebenzini, utawubona, utawungena emsebenzini. Uthi bayingoti. Funza la, uthi where are you from? Siyavisisa, Ayi. siyavisisana. You hayi you come. Malume. Where are you from? Okay, siqale. Kai. Where? West Speak well. West Where? West Where? West. Malume. Mshana. Awucabani. Where Where la where Eh. where where are where are you? Lula. Ah lo mntwana lokho ngimzonda kabi mshana, ngimzonda kabi. Yabo the way angihetha ngakhona lo. Lalela, lalela, lo mntwana kakhuluma lo mshana ngivani naye. Ungaphinda ngikuvaka igama lakhe la. Ngama lesizo lokuyi ungabhali igama lakhe. Akusingulu. Ngithi mina ungalibhali igama la lu. Okay. Lu nyamati lu. How Luna. Hayi mshana, hayi isingisi sasho mana. Malume. So yeah. How are you? Man, chaza kuthini lokho ngeswati? Chaza kuthini? Wena. Mina nginani mshana? Wena. Phela babathi you. Bachaza ukuthi wena. Oh wena. You wena you are you. Wena you wena. Malume, Eh. salufunza leli bhuku. Mshana ufuna Malume, ngiyahamba. ufuna ukufundisa manje. Aha, ngiyahamba. Hayi. Akuthi kuthola umsebenzi lo. How you how are you? How are you? How are you? Ye you. You how are you? How are you? How are you? How are you? Eh macala. Hey. Usekhambeni kusese skiphani. Hi man, how are you man? Huh? Thini kalwena? How are you? Eh baba ngikuva uthini kalwena? Singisi siyanishaya ngithi mina how are you? Mina nje uright wena. You see now, I'm ngibambela kancane. Eh mshana. Malume. Yala mshana. Ah, malume nawe. Yala mshana mani uyabona unyaka sokukhulu. Mshana, kwaqala udla mina la mshana. Bukela mani, ngiyafuna ukukhuluma nani. Manje uthini mawuthi nyalo ngikhuluma i-English, nge-English. Speaking English now. Malume. Oh, speaking English now. Eh. Alright. Hey, ebabe, nyalo mina I'm speaking English. I'm speaking English now. Bashana bakho batakumosha nje. Umntana angaka ufundisa English. Yeah, I'm speaking English baba. Mfana wena usala njalo uyapayiza wena. Ayikho Sala njalo. kanti nani kanti? Ay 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 endoda. Hey mshana. Mshana. Yala mshana. Yala mshana. Ufundisa. Hayi man, lento ngikolo ngifundisa kona nje lokho. Malume ngiyo lento. Hayi hayi mshana, lento mina ngiyiva lento leyo. Uthi kwenzakalani? Atshele hema. Ngibona ekuqaleni ukuthi ifake luku ukuthi ngiyabhetha lento la. Bukela mshana. Ungasaphinde mina ukufundisa into bukela nyalo sengijikela nabangani. Ngenxa yakho ma Englishana lento leyo. Angathi usingene yini mlaleli mntwana manje. Utawuhlala ungaye emsebenzini ube ngimahlalela la khaya. Kucala ndakushaya. Sala nawe. Suyaphapha, uyaphapha. Suka la. Suka. Yala, yala mshana. Hayi. Yala. Yala. Oh my God. Ngakubulala. Ngikubulala wena. Hayi. Wala ufuna English wena. Hey. Hey.